Саха народнай суруйааччыта Василий Яковлев Далан Кэриэн ымыйа Ааҕар Эдуард Рудых Оруоһуттар кур оҕустарын өлөрүүлэрэ Баай оруоһуттар 9 сыл уоппут кур оҕустарын өлөрөр күннэрэ тиийэн кэлбит. Оҕус уйа сатаан баран, кыайан турбакка, баҕа курдук сытар буолбута үһү. Кинини түөкүттэр уоруохтара диэн үс хос күлүүстээх үс хос ампаарга уган туруораллара. Оччотооҕу ыал идэһэлэрин эт үчүгэйдик тоҥор, дьүдьэйбэт буолбутун, тымныы түспүтүн эрэ кэннэ өлөрөллөрө. Күһүҥҥү көмүк хаардар ааспыттара. Тымныы түһэн киһи атаҕа куучугуруур буолбута. Эт дьэ тоҥууһу диэннэр оруоһуттар оҕустарын өлөрөргө сананаллар. Сарсын күрүмүөхчэ көрбүт, күүттэрэн-күүттэрэн төрөөбүт, өтөх төҥүргэһэ, сурт кэриэһэ буолар аналлаах кинилэр аҕаларын ууһун салгыыр, уол оҕо үс сааһын томточчу туолар күнүгэр били кур оҕустарын өлөрөр гына сүбэлэспиттэрэ. Инньэ дэһэн, үөрэн-көтөн, утуйан хаалбыттара. Арай утуйа сыттахтарына түүн үөһэ лаппа аһыыта, айдаан-куйдаан эмискэ түбүлээбэт дуо? Ыт үрүүтэ, киһи саҥата, оҕус мөхсүүтэ. Дьон дьиэттэн ойон тахсыбыттара. Ампаар истиэнэтин хаһыытыы-хаһыытыы ким эрэ иһиттэн лүҥсүүрдүүрэ, оттон ыттара буоллаҕына ол аайы ампаары тула көтө сылдьан иэрийэ-иэрийэ үрэллэрэ. Уоруйах сырыттаҕа, Түөкүнү киирэн ыбылы тутан ылыахха дэһии буолар. Инньэ дэһээт ампаар аанын тиийэн көрбүттэрэ күлүүстэр бүс-бүтүүн бүлтэһэн тураллара. Ханан да ампаарга киһи киирбит хайаҕаһа көстүбэт этэ. Бэркэ сэнэнэн, сэптэнэн-сэбиргэллэнэн, уоттанан-таймаланан тахсан, ампаар аанын үс хос ыадар күлүүһүн аһан халыгыратан киирбиттэрэ. Арай ампаардарын иһигэр билбэт киһилэрэ хаһыытыы-хаһыытыы истиэнэни кырбыы сылдьара. Ону эй-да-ээх да дэтэр бокуойа суох саба түһэн тутан ылан, кэлгийэн баран, киллэрэн, тойоннорун иннигэр туруоран кэбиспиттэрэ. Хара түөкүн, туох наадалаах буолан ыал ампаарын түүннэри түбүлээтиҥ? Оруоһун баай ыккайбыта. Эһиги оҕускутун уораары, тутуллубут киһилэрэ толлубакка чап гыннарбыта. Туох да, Оруоһун баай соһуйан үөһүн тартарар. Бу дьабын тылын истиҥ эрэ, бадаҕа кимиэхэ түбэспиккин билбэт быһыылааххын ээ? Бэркэ билэн турабын, диир анараа киһи. Оччоҕо туох баарын кырдьыгынан кэпсээн кулу, Ким эйиэхэ ампаара аһан биэрдэ? Ким да аспатаҕа? Көрбөтөххүт дуо? Ампаар күлүүстээх этэ дии. Оччоҕо эн хайдах ампаарга киирдиҥ? Кэлгиэбин сүөрдэр, барытын кырдьыгынан кэпсиэм, диир тутуллубут киһи. Чэ, уолаттар, кэлгиэтин сүөрэн биэриҥ, бачча үгүс киһиттэн ханна куотар үһүө? диир биир эдэр мааны киһи, бадаҕа оруоһун уола быһыылаах. Киһи быатын сүөрбүттэригэр илиитин-атаҕын быа быһыта киирбитин имэринэ-имэринэ уот иннигэр олоппоско тиийэн олорон кэпсээбитинэн барбыта. Мин арҕаа улуустар аатырбыт уоруйахтара буолабын. Ол эһиги 9 сыл курулаабыт оҕускутун истэн уорарга санаммытым ыраатта. Кини аатын ааттаан, түөрт атахтааҕы тутуһуннарбатах, көтүөр кыната эрэ суох ааттаах аппын тутан анаан баайан баран, идэһэҕитин сарсын сиир сураххытын истэн бэҕэһээ киэһэ дьиэбиттэн турбутум. Атын барахсан бугуһуйан турар сылгы хоннохтоох-хоннохтоохтук аҥааттар алаастары атаҕын анныгар аһарталаан, үллэр үрэхтэри өрөҕөтүн анныгар хааллартаан, көй салгыны күөнүнэн тыыран айаннаан дьигиһитэн испитэ баара. Дьиэбиттэн-уоппуттан балачча тэйэн, маннык бардахпына соруктаах сирбэр сотору да тиийииһибин диэн саныы астына испитим. Арай ол иһэн атым эмискэ мөлтөөн иннинэн да кэннинэн да барбат буолан хаалла. Мин ыксаатым. Бу түүн тиийбэт муҥум буоллаҕа, оруоһун баайыттан уон тарбахпынан ойо баспат аналлаах эбит буоллаҕым диэн кэмиринэ кэмсинэ, кэп туона ап Пын уоскута турдум. Арай ол туран иһиттэхпинэ, кэннибиттэн мин кэлбит суолум устун бэрт сытыы туйах тыаһа уотунан кутаалаан иһэр. Мин атым туйаҕын тыаһын төһөлөөх да сиртэн эндэпэккэ билээччибин. Бытархан тымныыга сытыы анньыынан мууһу көйөн эрэр курдук буолааччы. Бу миигин саба баттаан ситэн кэлбит ат атаҕын тыаһа эмиэ оннук мин кулгаахпар иһилиннэ. Туох ааттаах аттаах киһитэ миигин ситэн саба баттаан ылыа эбитэй? Чугаһынан оннук сылгы баара иһиллибэт этэ. Диэн муодарҕаан турдахпына, туос сэлэмэ саттаах киһи ыйдаҥаҕа субу бэригилдьитэн кэлэн, тохтуу биэрдэ уонна хоҥсуолаах куолаһынан «Бу ханна баран иһэр киһигиний?» Мин онуоха «Оруоһуттар диэки» диэтим. Били аатырбыт куроустарын уора баран иһэҕин дуо? Эмиэ мин курдук түүн сырыылаах түөкүн буоллаҕа диэн ханыы тардыһан мин ээх диэтим. Ол гынан баран бу атым эмискэ ыран хаалан сииккэ сиэллим, хаарга хаамтым, бу түүн тиийбэт киһи буоллум. Оҕустарын идэһэлэниэхтэрин иннинэ баттаспаппар тиийдим. Оттон Эн хайалара этиҥ? Мин кыһы буолбатахпын, абааһыбын, диэтэ ыйдаҥатааҕы тиит күлүгүн курдук хара суодал киһи. Мин эмиэ ол ыал аатын ааттаан баран иһэбин. Тоҕо бардыҥ? диэн ыйыттым. Хонооһун баайга киһи-сүөһү төрдө буолуох биир уол оҕо төрөөн сытар. Мин ол оҕону сиэри баран иһэбин. Урут иккитэ бара сылдьыыбар иккиэннэригэр сүрдээх улахан ойууттар кыыра олорор буоланнар, Кинилэр харахтарын уоттарыттан куттанан кыайан киирбэккэ таах төннүтэлээбитим. Сарсын ол оҕо төрөөбүтэ үс төгүрүк сыла томточчу буолар. Ол иһин бу түүн хайаан да сиэри баран иһэбин. Чэ, бииргэ айанныыр эбиппит. Аргыстаһыах, диэтэ. Барыахпын баҕарбытым иһин атым ыран хаалла диэн мин абааһыга этэбин. Ити эн атыҥ мин куппун сүрбүн уйумньа кыайан айаннаабат. Билигин айанныа. Кырдьык, мин миинэрбин кытта атым уруккута уруккутунан буола түстэ. Биһиги абааһылыын лаҥкыр ырыанан лаһыр айанынан дайбатан барбыппыт. Алаас-алаас бөҕөнү атахтарынан үрэх-үрэх бөҕөнү үрдүлэринэн быһыта көтүтэн уунаҥалатан истибит. Ол иһэн абааһым эттэ: «Чэм ойоон, атын үтүө сылгы эбит. Оруоһуттар алаастарын куулатыгар куочайдаах улуу кэрэх турар. Онуоха дылы аттарбытын сырыһыннарыах эрэ. Мин абааһы тылларыттан этим саласта иэним кэдэҥнээтэ. Абааһы ата куоттаҕына сүгүн буолбата биллэр. Бэйэбин дуу, аппын дуу сиэхтээх. Ол иһин «Ээ, кэбис, ол эмиэ тугун сырсыытай» диэтим. Биир өлүүгэ баран иһэн эмиэ тугун бэйэ-бэйэбитин бултастахпытый. Куттанаҕын дуу? Абааһым хабарҕатынан күллэ. Куттанымына, диибин. Эн обургу абын хомуһунуҥ, эйигин кытта мин тэҥнэһиэм дуо? Ыга баттаан аппын да ырыаран сиппитиҥ сөп. Суох, мин дьаамалаабакка сырсыам, диир абааһы. Дьэ, абааһы сүгүнүнэн арахсымаары гыннаҕа бэрт да сор эбит дии саныыбын. Ол оҕо эрэйдээҕи мин өллөхпүнэ ити абааһы тиийэн кус оҕотун курдук тутуо охсоро буоллаҕа. Оттон оҕолоро бу түүннээх эрэ оҕо буолбутун дьоно эрэйдээхтэр билээхтээбэккэ утуйа сыттахтара. Абакка эбит, сырыһыннаран көрдөҕүм. Оттон иккиэн дьолу суох буоллахпытына, бу абааһы иккиэммитин сиэтин. Чэ, диэн сөбүлэһэн кэбиһэбин. Кэпсии олорон түөкүн аргыый кэтээн көрдөҕүнэ, дьиэлээхтэр бүттүүн кулгаах буолбуттар. Оҕо дьахтар өттө дьик-дьах тутталлар, хараҥа муннуктартан куттаммыттыы тэйэн биэрэллэр. Бу уол уоккун эргитэ биэр, хараҥата бэрт. Дьиэлээх хотун эмээхсин хамначчыт уолга соруйар. Оттон эдэр дьахтар кийииттэрэ биһикки үчүгэй баҕайытык утуйа сытар оҕону сулбу тардан ылан ыга кууһан кэбиһэр. Маны барытын түөкүн кэпсии олорон бэлиэтии көрөр уонна кини кэпсээнэ дьоҥҥо тиийбитин көрөн эгди буолар, өссө өрө көтөҕүллэн тыла ууһуран кэпсээн киирэн барар. Чэ, бу алаас халдьаайытыттан оруоһуттар олохторо үс көс буолуо, диир абааһым. Мантан түһэриэх. Мин аппын тэҥнии тутаат, быһа кыбыйан кэбистим. Уол оҕо уһуктаахха уолдьаһыыта, дьолуо хаан былдьаһыыта диэн бу буолла. Түптээх олоҕу билбэтэх, түүлээх уллуҥах түөкүн буолан төрүөхпүттэн ыла төһөлөөх ыксаллаах айаны айаннаабытым буолуой? Ол тухары маннык ыксаабыппын өйдөөбөппүн. Соргулаах соноҕощоонум соллоҥноох уолугар суолгун биэримэ диэн испэр киксэрэн биэрэ иһэбин. Абааһым туос элэмэ сата көстө-көстүбэккэ санаабар хаҥас өттүбүнэн күлүгүлдьүтэн иһэргэ дылыта. Икки көс сири хатыс быалыы тэҥҥэ эрийсэн кэллибит. Өлөр-тиллэр күн буолла, соргулаах соноҕощоонуом, Дьэ, хайдах этиҥиний? диэн үгүрүөлүү түһэн баран үс салаалаах кымньыыбынан үс төгүл үрүт үрдүгэр куһуйан биэрдим. Онуоха айыы сылгыта барахсан иҥэрсиэ түһэн баран түөр түөрэҥ туйаҕа сиртэн-буортан тэйэргэ дылы гынна. Икки кулгааҕым тыаһа орулуос кус кынатын тыаһын курдук куугунуу түстэ, суол икки өттүнэн үүммүт тииттэр иэн иҥиирин курдук сыыйылыннылар. Өрөтөр гымматыбыт, эһиги алааскыт куулатыгар турар куочайдаах улуу кэрэххэ бу харбатан кэллибит. Кэрэххэ тиийиибитигэр абааһы уолун көнтөс курдугунан куотан таҕыстым уонна «Уруй, мин кыайдым!» диэн хаһыытаатым. Дьиэлээхтэр һуу гына түһэллэр. Түөкүн абааһыны кыайбытыгар чахчы үөрэллэр. Күөс киллэрэн буһарарбыт дуу дэһэн ботур-ботур бэйэ-бэйэлэрин икки ардыгар кэпсэтэн ылаллар. Мин кыайбыппар абааһым Толору дьоллоох нойон эбиккин диэтэ, оттон мин бэйэ миигиннээн сиэри гыммыккын ситиһэрим буолуо, мин даҕаны көмүскэстээх күн хаан ууһуттан этим ээ диэн булгуччу сананан кэбистим. Дьэ ол гынан аттарбытын нөҥүө алааска илдьэн кэбиһиилээх окко угаттаатыбыт. Абааһы миигиттэн ыйытта: «Хайа, атаас, бастаан эн оҕуһу уораҕын дуу, биитэр мин оҕону сиибин дуу?» диэн. Чэ, киһини сиир абааһы эн бастаан сиэ, ол кэнниттэн мин уоран көрүөм диибин. Чэ, оччоҕо иһит миигин, диир абааһы. Билигин дьиэҕэ тиийиэхпит, ыттар биһигини билэн үрүөхтэрэ. Ол үрдэхтэринэ ыттар тугу үрэллэр диэн дьиэттэн дьоннор тахсан ону-маны көрүөлүөхтэрэ. Төһө да көрө сатаабыттарын иһин биһигини көнүөхтэрэ суоҕа. Онтон сымыйаннан үрэллэр эбит диэн баран дьиэлэригэр киириэхтэрэ. Оччоҕо эн балаҕан үрдүгэр тахсаар, оттон мин дьиэҕэ киириэм. Ол киирэн оҕо биһигин аттыгар тиийиэҕим уонна иһиириэм. Эн буоллаҕына оһох үөлэһинэн эмиэ иһиирээр. Мин дьыалам онон бүтүө. Ол кэнниттэн эйиэнин көнүөхпүт. Сөп диэтим мин абааһыга. Дьэ, биһиги окко-маска сүрүөстэн дьиэ таһыгар ыкса кэллибит. Ыттаргыт үр-дөүр буоллулар. Дьон дьиэттэн тахсан көрө сатыыллар, оттон биһиги букатын бу курдук аттыгытыгар турабыт да көрбөккүт. Ити билигин оһох хардаҕаһын эргитэн биэрбит уол миигин аттыбынан таарыйа-таарыйа ааспыта да көрбөтөҕө. «Оо, күтүр, аата, оттомо суоҕун!» диир хотун эмээхсин. «Хантан көрүөй, абааһы хаххалаан турар буоллаҕына!» уолу эдэр дьахтар көмүскэһэр. Хамначчыт уол тугу да саҥарбат, буруйга ылыммыттыы арбаҕар баттаҕын тарбанар. Дьон ыттарын мөҕөн баран дьиэҕэ киирэн хааллылар. Онтон сотору утуйан уот-күөс мөлтөөн барда. Мин хоонньубар уктубут эппин ыттарга тамнааттаан баран дьиэ үрдүгэр ытынным. Оттон абааһы дьиэҕэ киирдэ, хайдах киирбитин билбэтим. Мин туох буолар эбит диэн дьиэ үрдүттэн оһох үөлэһинэн иһиллээн турдум. Абааһы оҕо биһигин аттыгар тиийэн аргыый аҕай иһиирэн сирилэттэ. Инньэ гынарын кытта оҕо өрө чачыгырыы түстэ уонна улахан баҕайытык ытырта. Онуоха мин үөлэһинэн өҥөйөн туран «Дыраастый!» диэтим. Оҕо утуйан хаалла. Онтон чочумча буолан баран, аны абааһы оһох чанчыгын диэкиттэн иккиһин иһиирэн сирилэттэ. Оҕо эмиэ уһуктан ытаата, эмиэ ытырта, мин эмиэ «Дыраастый!» диэтим. Оҕо эмиэ утуйда. Онтон суол ааныттан абааһы үһүстээн иһиирэрэ иһиллэрин кытта оҕо эмиэ ытырта, мин үһүстээн «Дыраастый!» диэтим. Оҕо саҥата суох утуйан хаалла. Абааһы дьиэттэн тахсыбытыгар дьиэ үрдүттэн түһэн мин «Хайа, хайастыҥ?» диэн ыйыттым. «Сиирбэр тиийбитим кэннэ эн матардыҥ» диэтэ абааһы. «Бай, мин ол хайдах гынан матардым, соһуйбута буолабын. Оҕо үс төгүл ытыппытыгар эн дыраастый диэн истиҥ. Аны мин кыайан сиэбэт оҕом буолла. «Э, мин киһи ытыртаҕына өрүү дыраастый диэччибин», диэтим мин абааһыга. Кэпсээнньит кэнники тылларыттан дьиэлээхтэр сирэйдэрэ-харахтара сырдыы түһэр. Ордук оҕолоох дьахтар түөкүн диэки махтанардыы чаҕылыччы көрүтэлээн ылар, оҕотун бобута кууһар, сыллыыр, таптыыр. Эй, чукутикутиом. Хамначчыттар хас хамсаныыларыттан кэпсээн тугунан түмүктэниэн, өссө туох буоларын истэ охсуохтарын баҕараллара өтөрү көстөрө. Эдэр оруоһун мичээрдии-мичээрдии истэр, туохтан мичээрдиирэ биллибэт, оҕотун түөкүн абааһыттан быыһаабытыттан дуу эбэтэр кэпсиир киһи тыла ууһуттан дуу. Арай дьиэлээх оҕонньор дьиппиэн кини туох дии санаан эрэрин ким да билбэт. Ыалдьыт кэпсээнин саҕалыаҕыттан биир да тылы быктара илигэ. «Мин сырыым табыллыбата», диэтэ миэхэ абааһы. «Аны эн оҕускун уоран көнүөх». Оҕустарын үс күлүүстээх ампаарга укпуттар, хайдах ону аһан ылабыт? «Ол диэн судургу», диир абааһы. «Мин ампаары муннугуттан бүтүннүү өрө көтөҕүөм, ону эн киирэн, оҕускун сиэтэн таһаараар». Абааһы ампаары биир муннугуттан харбаата да, бэрт чэпчэкитик өрө көтөҕөн таһаарда. Онуоха оҕуһу сиэтэн таһаараары мин ампаар иһигэр киирдим. Ол киирэрбин кытта абааһы ампаарбын урукку оннугар олордон кэбистэ уонна эттэ: «Мин ону сиэхпин соруйан сиэппэтэҕиҥ, онон мин сырыым табыллыбата. Ол курдук эн да сырыыҥ табыллыбатын. Эн итиннэ хаһан кэлэн, эйигин таһааран тараах иэнниэхтэригэр кулгун кулгаахтыахтарыгар диэри тур. Оттон мин бардым. Ити кэнниттэн туох буолбутун бэйэҕит билэҕит. Дьэ билигин эһиги үтүө дьүүлгүт быһаардын диир түөкүн уонна дьиэлээх, оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ сүгүрүйэн кэбиһэр. Түөкүн кэпсээнин олус болҕойон истибит кийиит дьахтар «Оо, бу алдьархайы» диэбитэ уонна оҕотун ыгыта кууспаҕалаабыта. Биэбэккэйбин көмүспүн мэлитэ сыспыппын. Сүрдээх суолу кэпсээтэ. Хотун эмээхсин бэркиһээбитэ. Оттон хамначчыттар араастаан аймаласпыттара. Ол иһин дөбөөлүүн ыттар олус сүрбүттэрэ. Аанньаҕа үрүөхтэрэ дуо, сибиэни билэн кыыллары турдаҕа. Күлүүстэр буоллаҕына бар бүтүннэр. Илэ бэйэтинэн киһи хайдах үс хос хатыылаах ампаарга киириэн сөбүй? Бэйи, тохтооҥ, ньамалаһа сытыйан, дьиэлээх эмээхсин хамначчыттарын буойбута. Бу киһи биһигини улахан өлүүттэн өрүһүйбүккэ холуйабын. Тоҕо бу оҕонньор кынаккын тэлгээн сатыылаан олордуҥ? Тур, аал уоккун аһат, алҕаа. Бу киһи биһиэхэ күн таҥара буолбутугар, өҕүрүөбэт өлүүттэн өрүһүйбүтүгэр маанылаа. Барыта санаабытым курдук табыллан эрэриттэн түөкүн санаата көтөҕүллүбүтэ. Ол да иһин аһыныгас чараас дууһалаах дьахталлар санааларын сайа эттэрбин диэн оҥостуммута. Манньа туһах туһунан туох эмэ тыл быраҕаллара дуу дии санаабыта. Ол сүөһү эҥин диэн, оҕом эрэ өлүөр буоллун, оҕолоох дьахтар оҕотун көтөҕөн баран төттөрү-таары хаама-хаама бэйэтэ бэйэтигэр ботугураабыта. Көмүһүм оҕото эрэ этэҥҥэ сырыттын. Оннук-оннук эмээхсин кийиитин бигэргэппитэ. Муҥ эрэ биһиги аймах сурпут кэриэһэ өтөхпүт төҥүргэһэ буоллаҕа. Буолуохча булбуппутун, көрүмүөхчэ көрбүппүтүн мүлчү тута сыыспыппыт. Хата ити оҕо түбэһэн кэлэн өрүһүйдэҕэ. Ыл, уолаттар кыргыттар, сыалаах эттэ киллэрэн буһарыҥ, арыылаах саламаатта охсон ас харытыҥ диэн суруйар. Кэмниэ кэнэҕэс дьэ дьиэлээх тойон Оруоһун баай саҥалаах буолар. Бэйэ эрэ, ол баҕайы арахса охсубута буолуо дуо? Били кырдьаҕаһы аҕалан көрүү көрдөрбөппүт дуу? Ол сөп этэ. Эдэр оруоһун түөкүн диэки үөннээхтик көрө-көрө тыл кыбытар. Баҕар, бардым диэн сымыйалаан баран, ханна эмэ саһа сытара буолуо. Киһи абааһы тылын итэҕэйиэн сатаммат. Эр дьон кэпсэтиилэрэ түөкүҥҥэ уйатыгар ууну киллэрбитэ. Кини дьыала маннык эргийэн тахсыа диэн санаабатах эбит. Онуоха эбии эдэр оруоһун ити дьээбэлээх мичээрэ. Ойуун кини сымыйатын биллэҕинэ дьэ иэдээн мантан тыыннаах барбат. Ойуун ыҥырыахтарын эрдэ өйдөөбүтэ буоллар. Итинник буолуон ким билбитэ баарай? Эдэр оруоһун күлүү гыммыттыы болҕомтолоохтук көрөн олордоҕуна, арай туох да буолбатаҕыныы холкутук туттуннаҕына сатанар. Түөкүн ол иһин букатын куойатыгар маҥкытыгар оҕустарбатах курдук тутта сатыыр. Ол икки ардыгар харсыарда дьон турар кэмэ буолбута. Бэрт тиэтэлинэн аттаах киһи тэрийэн ойуун аҕалтара ыыппыттара. Нөҥүө алаастан түөкүн атын аҕалтаран, хаһааҕа уктаран аһаппыттара, оттон бэйэтин буоллаҕына эт-ас буһа охсон остуолга олордон маанылаабытынан барбыттара. Ол гынан баран итинник иэрэҥ табыллыбатахха бэрт сотору таҥнастар дьылҕалаах олорон ама ким иһигэр ас киириэ буоллаҕай? Түөкүн аат эрэ харата аһаабыта, онуоха эбии эдэр оруоһун «Хайа таас, искэр ас киирбэт дуу? Билигин улуу кырдьаҕас кэлэн барытын мууска ууруоҕа» диэн ыкса олорон үөннээхтик мичээрдии-мичээрдии кулгааҕар сибигинэйэрэ. Ол гынан баран эмиэ да уоскутара «Куттаныма, барыта этэҥҥэ ааһыаҕа». Түөкүн ыксалыттан дэлби итииргээбитэ. Аһаан бүтэн сөрүүкүү хаста да таһырдьа тахса сырыппыта. Мүлчү туттаран күрэтэлиэн санаабыта, хайдах эрэ быыс булан соргулаах соноҕоһун быыраттар мындаатыгар ыттар эбитэ буоллар, кинини тыал да ситэрэ биллибэт этэ. Ол гынан баран хас хамсаныытын кэтии-маныы ааҕа сылдьар элбэх харах ортотугар ол букатын кыаллыбат. Аатырбыт ытык кырдьаҕастарын түргэн, болҕомтолоох сытыы харахтардаах кыра нүксүгүр оҕонньору турку сыарҕаҕа кичэйэн суулаан күнүс көтүтэн аҕалбыттара. Ойуун суол ааныттан түөкүнү одуулаабытынан киирбитэ. Түөкүн санаатыгар ойуун киирдэ киирээт кини ис санаатын барытын курдаттыы өтөрү көрбүтэ. Дьэ, кырдьаҕас, биһиги бэрт моһуоктаах суолга түбэһэн эйиигин түбүгүртүбүт, диэбитэ дьиэлээх оҕонньор ыалдьыта сыгынньахтаммытыгар. Бука, бэйэҥ да билэн-көрөн сылдьар кырдьаҕас буолуоҥ. Ойуун уот иннигэр олох мас аҕалан биэрбиттэригэр олорон дархаһыйан иһэн саҥата суох баһын кэҕис гыннарбыта. Иттэн хорон баран, дьалбыйан көрүөҥ буолаарай, бу киһи тугу-тугу кэпсээтэ? Ити барыта кырдьык дуо? Кырдьык буоллаҕына, кинини кытта кэлбит улуу күтүр ханна барда? Туох ханнык санаалааҕый? Ойуун уһуннук саҥата суох олорон табахтыыр. Чэ, сөп, диир кини табахтаан бүтэн баран. Оттон эн киһи ытык тылгын ылынан эрэйдэнэн көрүөм буоллаҕа. Аппын тэриэбэбин киллэрэн ириэриҥ, аас тэллэхтэ тэлгээҥ. Хамначчыт уол ойуун дүҥүрүҥ таҥаһын киллэрэн ириэрэ уурбута. Түөкүн олус ыксаабыта, кини төлкөтө бу ойууҥҥа кэлэн түмүллэр, ойуун туох диириттэн тутулуктанар. Өскөтүн сымыйа диэтэҕинэ дьэ иэдээн. Ытык кырдьаҕас сөп буола-буола саҥата суох түөкүнү суптурута көрүтэлиир, ол көрөн кини иһигэр ханнык санаалар оонньуулларын барытын ааҕарга дылы. Түөкүн адьас ыксыаҕын икки суол арый уоскутара. Хамначчыт оҕуска от аҕала кыбыыга барбытын кэннэ, хоонньуттан ылан ыттарга эти тамнаан баран кини ампаарга дьылыс гыммытын ким да көрбөтөҕө. Арай уол дьиэҕэ киирбитин кэннэ ыттар эттэрин сиэн бүтэрэн дьэ үрбүттэрэ. Хата ону абааһыга балыйдылар. Кини бу мүлчүргэннээх сырыытыгар төрүт да саамай уустугу уонна кутталлааҕа биллибэккэ ампаарга киириэ этэ, ол олус табыллыбыта. Оттон хомоҕой тыл ыпсарыылаах кэпсээн киниэхэ куруутун дэлэйэ. Ким да көрбөтөх суолун ойуун абааһы диэбэккэ туох диэн сөбүй? Түөкүн абааһы туһунан олус итэҕэтиилээх кэпсээнин ойуун буолан баран ама утарсан сымыйа, абааһы буолбатах диэ дуо? Түөкүн үйэтигэр оннук ойууну көрбөтөҕө. Өссө түөкүн икки төгүл абааһыны улахан ойуун хараҕын уотуттан куттанным дэппитин хайа ойуун бэйэтигэр ылыммакка аккаастаныай? Ким аата-суола арбаныан баҕарбатай? Итинник санаан олорон түөкүн арыый эр ылан ойуун кини диэки көрөн аһарыытыгар биллэ-биллибэттик өйдүүр киһи өйдүүрдүк, өйдөөбөт киһи өйдөөбөт гына хараҕынан имнэнэн кэбиспитэ. Суор суорун ыраахтан көрөр, түсүһэн биэримиэх диирдии. Ойуун аһаан-сиэн, сынньанан баран, аас тэллэххэ олорон, кутуран кулуһутан барбыта. Эмиэ киһи саллар тыллаах өстөөх урааҥхайа буолан биэрбитэ, ойуун балачча кыыран көрүүлэнэн баран эппитэ: Ыраах ыырдаах улаҕа дойдуга уораҕайдаах улуу күтүр кэлэн барбыт. Хоту байҕал арыыларыгар баар таас дьааҥы иччитэ оҕоҕутун сиэри кэлэн баран табыллыбакка төннүбүт. Хата билигин кини диэтэх киһи таллан таас уораҕайыгар чугаһыах буолбут. Ол айаннаан иһэн кэмириниитэ, кэмсиниитэ сүрдээх. Урут оруоһуттар улуу бэйэлээхтэр албан ааттарын ааттаан иккитэ кэлэ сылдьыбыттааҕым диир. Били үс сыллааҕыта мин эһиэхэ айыыһыттарда сырыттахпына кэлэн баран киирбэккэ төннүбүт. Былырыын буоллаҕына бу арҕаа атах ыаллар эмээхсиннэрэ таарымталаммытыгар дьалбыйа сырыттахпына эмиэ мин хараҕым уотуттан мэһэйдэтэн киирбэтэх. Оттон бу үһүс сырыытыгар хайаатар да сиэхтээҕин буоларар киһи өрүһүйбүт. Аны кэлбэт гына барбыт. Эргийдэхпинэ иэччэҕим эчэйдин, хайыстахпына хаалдьыгым хайыннын диир ол күтүр. Былаҕайга былдьаппат буолбут, эһиги оҕоҕут. Түөкүн дьэ өрө тыына түспүтэ. Кини ойуун оҕуруктаах өйүттэн бэркиһээн эрэ кэбиспитэ. Кини этиитинэн оҕону иккиэн быыһаабыт буолан тахсыбыттара. Оҕо чахчы өрүһүллүбүтэ, аны кинини туох да кыайбат, өлөрбөт-өһөрбөт оҕото буолбута. Оруоһуттар суртара кэриэстэммитэ, өтөхтөрө төҥүргэстэммитэ. Оннук түбэлтэҕэ ким санаата көтөҕүллүө, көнньүөрүө суоҕай? Дьиэлээхтэр өрөйө-чөрөйө үөрэ-көтө түспүттэрэ. Оҕобут, тойоммут эрэ баар буоллун, кини өлүөр сылдьар буолбутугар өлүүттэн быыһаммытын туһугар оҕуспутун өлөрүөҕүҥ дэһэллэр. Оҕуһу ампаартан таһааран тиэрэ көппүттэрэ. Оннук уойбут улахан оҕуһу үйэлээх сааспытыгар көрбөтөхпүт дэһэллэр онно сылдьыспыт дьон. Оруоһуттар тоҕус сыл курулаабыт оҕустарын төбө тыырбыт аҥарын оҕолорун өлөр өлүүттэн өрүһүйбүт киһиэхэ түөкүҥҥэ өлүүлээбиттэр. Түөкүн мааны үтүөтүн маанылатан, быраһаайдаһан бараары турдаҕына, эдэр оруоһун тахсан куолутунан мичээрдии-мичээрдии «Аатырыаххын аатырбыт киһи эбиккин» диэбитэ уонна тоҕо эрэ «Олоҥхоһут буолаайаҕын?» диэн ыйыппыта. «Суох» түөкүн соһуйбута, «мин түөкүммүн эрэ». «Эн соһуйума, ити мин олоҥхону суруйабын, ол иһин сураһабын» диэн баран, Эмиэ мичээрдээн кэбиспитэ уонна синньигэс намчы илиитин биэрбитэ. Ойууҥҥа оруоһуттар тугу манньалаабыттара биллибэт, арай ити кэмтэн ыла ойуун ампаарын ааныгар, кыбыытын иһигэр, түүн күнүс сүөһү холун буутун булаталыыр буолбут. Эмээхсинэ ол аайы соһуйдаҕына, «Улаханнык саҥарба! Хайа мин диэтэх киһи уолаттарым кыргыттарым биэс тарбахтарын биэриитин уон тарбахтарын уунуутун эн ааҕан ситээри гынаҕын дуо?» диэн саба саҥаран кэбиһэрэ үһү. Ол гынан баран бэйэтэ ол эттэн сиэбэтэ дииллэр. Аптаах дьон көтүтэн ылбыт тарбахтарыттан тарпаттар, астарыттан аһаабаттар. Оччоҕо хомуһуннара суох буолар. Убаастабыллаах күндүстээччилэр, эһиги саха народнай суруйааччыта Василий Яковлев Далан Оруоһуттар кур оҕустарын өлөрүүлэрэ диэн кэпсээни иһиттигит. Кэпсээни аахта Эдуард Урдых. Айар бөлөх. Кыыл Уола аатынан Үҥкүү театрын саха оркестра, композитор Евгений Тазидинов, дорҕоон инженера Михаил Эвристов, режиссер Иван Тарасов.